piouet Greta Thunberg, ur grenblar de Zveden. Greta Thunberg zo begonnet e dauvil tri e Zveden. Mer d'or opera zo pera ad un aktore. E mizme dauvil triwer e weder ur pris krida oza gati. Roed ga ar gazeten Svenska tag evit ur penat skrid di warben an hin. Da an ugen avizest dauvil triwer, de an distro skoul, i doa staget gad un har studi, dirak a riksdag, parlamant Zveden e Stockholm. Divise de doa ober an dras da heul barraj ou tomder a tan yu en an dovil triwer, a miz rok un dilenadek vraz ur vro. Brut braz deut bun hardi. Adalek de ketten e ar studi e oa be koz eus Greta Thunberg er eleier. Un eub deioù goudé oa banet de lewar dio ar saet gade sud hag eo ar Dre gomz ou Greta o doa divise tchanch o boachou, vel an ar de kik a be aji garnij. En e bi gronz ouz direizamon an hinn brem, emeno Greta Thunberg. Viti, e a tebek ar penou braz war wa an endro, a jonge l'ra dei ne reontiet ar pezo gled, vid mihout un trao a hon war wasaad. Har ar studi vi in. Kas do eis tourm dirag ar iksdag, bamde, beket an dilenadek. Goud sa, e deus dalhet da venifesti bep duenar. Tudio wang dre ar bed hag lachk mont hag manifestadegu. vid greta, e er reiz an ar studi, rag hervezi, no deus ket doujan son ue lidi, vi labour hag erbedadennu ar chiantourien, skolid uela or hevredigis, hag e er remziat en arvar. Azoniat asperger, disfi a endel. E mis du da vil trewar, oa berreud da hout e oa otek ar zvedad ziawang gant a asperger. Rendel zo saet diwar ze, a trawal. Poltrej de oa be greta e kishin politikouan vel Emmanuel Macron, Ka-se d'oa diskoet e dey, e oa embregererezhioù d'arren prezioù foran en dro de hag a glas ket ten a gounit deus eo Kalz a o saennos, ma jom banm istriou.